Sothandaza ngezwi. We will pray using the word. Imini yakho yokhululeka le. It is your day to be set free. Bazalwane, ndiyahamba tomorrow. He is leaving tomorrow, Kodwa akahambi Yesu. but the Lord is not leaving. So ndihamba noYesu. He is living with the Lord, Kodwa yena uhlala nawe. but he stays with you. Unjani mani? How is he? Ndiyahamba, uhamba nami kodwa uphinde ahlale nawe. He's traveling with him, but he stays with Uzophinde him uhambe as well. uyolala la olala khona, uhamba nawe. Uphinde uhamba naye sisi, uphinde uhamba notata umjwathi, uhamba notata ulingane. UThixo uyi-one. Uyakwazi uhamba nathi sonke iyi-one. He can walk with us, but Ithi Yesu Kristu Jesus Christ. namhlanje yimini yami Imini yami yokukhululeka. yokukhululeka. Izowaqhekeza It will destroy them. ngegama likaYesu. In the name of Jesus. Ngegama likaYesu. In the name of Jesus. Ngegama In likaYesu. the name of Jesus. Jesu Kristu. Jesus Christ. I am your temple. Ithempeli lakho. Ngilithempeli I lakho. am your temple. Uma kune-stranger If there's a stranger ngaphakathi kweli tempile, inside of this temple, maliphume ngegama likaYesu. come out in the name of Jesus. Bazalwane, Saints, asikathandazi. we haven't prayed. Uma abantu bebiza igama lakho, When people are the way calling, abashawuta ngakhona, the way they wena shout, uyesaba ukushawuta manje. you are scared to shout. Say Jesu Kristu. Say Jesus Christ. Namhlanje Today, lamadimoni these demons, ayaphuma they are coming out. ngegama In the likaYesu. name of Jesus. Okungenzeki kubantu What doesn't happen from people, kuyenzeka to you kuThixo. it happens. Asusele ipulpiti nje kancane nje, iyasuka la kwaRezo. Isikhathi sokukhuleka bazalwane, sondela ngaphambili sizothandaza. Woza la. Wabuza omnye utamkhulu, why uNkulunkulu uma esenza i-deliverance kuhlezi ngabantu abangomama? Ingabe wena tata uboshwanga na? Cause uyayazi ukuthi inkinga unazo. Na ungagaqi ngamajodo, ungagaqi, phakama nje. Woza sondela namama. Sizobona ukusebenza kaThixo namhlanje. Dala ubotshiwe. Mini yakho le. Bazalwane, enhlizweni yakho ithi Moya Ingcwele, ndiyakudinga namhlanje. Mandiphume apha ndigcwalisiwe Ligcwalisiwe. nguMoya oyiNgcwele. Isusa ititle yakho manje, udile nemimoya. Jo, Jo, Holy Spirit, he is here. He is here. Khona ozophatha imicrophone anifundele leli lizwi esalifunda manje. Jeremiah chapter 50 33. Jeremiah 50 and 33. Kunini ubulaleka? Awulali nasebusuku. Jo, beyazi uThixo namhlanje uzakhulwa namhlanje. Yabona kumnandi ukunyamezela uThixo. Umkhonze kunzima. Beyazi uThixo namhlanje uyakhululwa wena. Nguye. Izwi lizawufakaza, akho nto izawuthetha ngobrother Abongile la. Izawuthetha ngoYesu la. Susa leyo mentality manje. Jo, uzonyangwa yonke into. Nenhliziyo yakhe izonyangwa namhlanje. Jo, uyingcwele nabo bantu bakho. Phakamisa izandla zakho. Yes, Jesus, touch your people. Touch them. Touch, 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 touch your people. Read Jeremiah 50:33. Jeremiah 50 verse 33. Yes. Utsho uYehova wemikhosi ukuthi Yes. Babecudiswa oonyana bakaSirayeli. Kutsho bani? UYehova. Kutsho uThixo la. Uthi babecudiswa bani? Oonyana bakaSirayeli. Yes. Noonyana bakaYuda kunye. Noonyana bakaYuda. Bacinezelekile abantwana bakaThixo. Abazenzi. Kunabantu ababehind le situation obhekene nayo. Kodwa uyagqitha namhlanje. Say Lord Jesus. Lord Jesus. Say Jesus. Jesus. Yonke imimoya Yonke imimoya kaSathane kaSathane namhlanje namhlanje iyasha. iyasha. Shout fire. Jesus. Khona seyitholile le ncwadi. Thatha imicrophone ufunde le ncwadi. Ungambheki umuntu osecaleni kwakho, ungambheki nokumbheka. Uma eza kuphazamisa cimela. UYeremiah 50 verse 33. Yes, Jesus. Utsho uYehova wemikhosi. Ubani uYehova wemikhosi? Uthini? Babecudiswa oonyana Yazi bakaSirayeli. kunabazalwane abakhonzayo kodwa bacudisiwe. Yes. Noonyana bakaYuda kunye. Bonke kunye. In other words, amabandla ngamabandla ayakhonza kodwa acudisiwe. Yes. Bonke ababathimbayo Jonga ke bakhona abanithimbileyo. Bathi awungeke uphumelele wena. Kodwa namhlanje yaphumelela ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu yaphumelela. Ngegama likaYesu yaphumelela. Say Lord Jesus. Jesus. Bonke abakhulumile ngempilo yami namhlanje. Any evil language Language against my life, against my life. I break that language I break that language in the name of Jesus. in the name of Jesus. Break that language, break it, break it. Break that evil language. Break that evil language. Bonke labakhuluma amazwi amabi ngempilo yakho. Break it right now. Break it, break it. Be serious, mzalwane. Be serious. Break it, break it. Keep on, keep on, keep on. Rise, rise your volume. Break it, break it. Any evil language against my life, against my family, against my ministry, against my marriage, I destroy that language. I destroy that language in the name of Jesus. Any language of poverty, I destroy that language. Any altar, destroy that altar in Jesus' mighty name. Break it, break it. Evil language against your children. Break it, break it. Bakhona abakhulume ngabantwana bakho. Break that language. Break that language. Bakhona abathi angeke uthole abantwana. Break it, break it. Break that language. Break that evil language. In Jesus' mighty name we pray. Say, Lord Jesus, Lord Jesus, any spirit, any ancestral spirit in my life, in my marriage, in my ministry, in my destiny, I break that spirit in the name of Jesus. Any connection, yasemkhathini, I destroy that connection. Any altar, ebiza abantwana bami, lababhala igama lami khona, ndiyalicima ngegama likaJesu. Labathatha ama-pictures ami, bawasemkhathini. Destroy your pictures now, destroy them, destroy them, destroy them, destroy them. Destroy your pictures, destroy your pictures. Ii-pictures abantwana bakho zicime ngegama likaJesu. Destroy them, destroy them. In Jesus' name. Destroy them, destroy them. Bathatha ii-pictures zakho. Jesus, onke ama-altar angasingawo wakaThixo ndiyawadistroya ngegama likaYesu. Onke ama-altar labathakathi abahleli khona ngempilo yami, yey bathakathi, you devil worshippers, I command you in the name of Jesus Christ, fire, fire, umlilo ngegama likaYesu. Thank you, Jesus. Sibambela isiswini sakho, sibambela isiswini sakho. Say, "Lord Jesus, any poison Any poison. engayidla, ngayidla ngilele, ngayidla ngihlele, ngegama likaJesu, you poison, I command you in the name of Jesus, come out, come out, out in Jesus' name. Any poison, any poison, I command you, you poison, I am not your friend. You are a stranger. Today, I command you to come out. Come out. Come out. Come out. Come out. You spirit. You are evil spirit. You spirit of divorce. You spirit of miscarriage. You spirit of disappointment. I command you in the name of Jesus. Come out. Come out. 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 In Jesus' name. Phakamisa izandla zakho. Say, "Lord Jesus, umoya wesichitho uyachitheka namhlanje ngegama likaJesu. Hey moya wesichitho, phuma kimi, phuma kimi, phuma kwifemeli yami, phuma emshadweni wami, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Hey bathakathi elizodestroy manje, ngegama likaJesu, ithi iBhayibhela, engikubophayo emhlabeni kuyabosha emazulwini. Bopha yonke imimoya kaSathane, bopha, bopha. Bind them, bind them, bind them. Every spirit, bind them, bind them. Yakarabaseke ikandalabakadose imaskaria rokareboseke indalabahadesi rokoreskaria madose dede idabadeka rakareboseke. In the name of Jesus, shout, "Lord Jesus." Touch. Free in the name of Jesus. Free. Say, "Lord Jesus, I need your hand, your right hand upon my life, upon my ministry, in Jesus' name." Say, "Lord Jesus, any exchange." Jonga, uphila impilo engasiyo yakho. Impilo yakhe yathathwa kudala. Yayibuyisa namhlanje. Jonga, you will command impilo yakho le uNkulunkulu akudalela yona. Uphila impilo ongayithandi wena. Because i-destiny yakho leyo. Kunomuntu ophila le mpilo yakho somewhere. Say, "Lord Jesus, I take my life back." Say, "Lord Jesus, my life, come back to me. I command you, anywhere you are, phansi kwamanzi, ndiyakulanda ngegama likaJesu. I take my destiny back. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Any exchange, I take my lucky back. In Jesus' name." Labathatha inhlahla yakho khona iyabuyisa. Kukho abantu abathatha inhlahla yakho bayifaka ebantwaneni babo. Bona baphila kamnandi, uyasafarisha wena. Bona baphila kamnandi, abantwana bakho bayasas. Sondela, sondela, sondela. Yes. Jonga. Izama phambi komama. Kunabantwana abaphumelelayo bekumele bangaphumelelanga. Bayaphumelela abantwana balamiza uphumeleli. Kanti kutshintshwe izinto in the spirit. Namhlanje siyazithatha izinto zethu. By fire, by force. In Jesus' name. Say, Lord Jesus. Lord Jesus. La impilo yami etshintshwe khona. La impilo yabantwana bami etshintshwe khona. Ndiyayilanda, ndiyayilanda. Lande, ilande, ilande. Right now, ilande. It is happening. It is happening. Landa impilo yakho back. Awuthola umsebenzi kanti kwakhulunywa phezu kwempilo yakho. Umshado wakho namhlanje wonakele kanti kwakhulunywa phezu kwempilo yakho. Landa impilo yakho back. Landa impilo yabantwana bakho. Landa umshado wakho ngegama likaJesu. Kunabantu bekumele bashadile la, imishado yabo yathathwa. Take your marriage back. Take it back. Take it back. Ta, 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 ta. In the name of Jesus. Phakamisa izandla zakho phezulu. Stretch your hands ezulwini. Sure. Thula, keyboard player. Masithuleni komzuzu. Yes. Vala amehlo. Linda uMoya oNgcwele akutouche. Touch. Baba now. Thank you, Jesus. Thi Moya oNgcwele. Ndiyakudinga namhlanje. Ndihambile. Ungekho. Namhlanje. Ndiyakufuna. Yonke imimoya Imimoya ezondibangela ndingahlwithwa mayiphume kum. Mayiphume kum. Come out. Come out. Phakamisa izandla zakho. Cela nje uthule. I will pray for you. Lord Jesus, any spirit that is not from you in this place, I command that spirit out. Phuma kula mama, phuma kula baba, phuma kulo mntwana now, now, right now. Angels, join me. Touch. Lord Jesus, any spirit, I command that spirit out. I command that spirit out. Go ahead, my brother. You ancestral spirit, uzamshiya lo ngegama likaYesu. Ithi Yesu Kristu. Yesu Kristu. Onke amadimoni Amadimoni asemzimbeni wami asemzimbeni wami noma zimele kuphi noma zimele phi mawashe ngegama likaYesu. Onke amadimoni egazini lami, enyameni yami, emathanjeni ami, come out, come out, come out. You spirit, you mermaid spirit, I command you, you need. Need to come out. In Jesus' name. Thank you, Holy Spirit. Thank you. Say, Lord Jesus. Lord Jesus. I pray in your name. Say, Lord Jesus, any sickness in my body, I command the sickness out. Come out. You sickness. I'm not your portion. Come out. Come out. Come out. You sickness. Today, you are coming out. Cela umama la. Sibambe la. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Holy Spirit. Mzalwane, musa ukufocusa kwenye into. Amen. Focus kule nto uMoya oNgcwele ayenzayo. Ungafocus ngabantwana endlini, ungafocus ngayo yonke nje enye into. Focus on the Holy Spirit. Yeke inkinga zakho manje. Say, Lord Jesus. Any garment. Ingubo. Yami. Eyathathwayo. Istar sami. Esabiwayo. Masibuyiswe. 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 Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Imimoya. Moya. Yaphansi kwamanzi. Phansi kwamanzi. Ey'ntabeni. Esirabeni. Emahlathini. Emahlathini. Come out. Come out. Yini le nginqi igama layo? Say, Lord Jesus. Lord Jesus. Imimoya yasesilovo iyakhothama namhlanje ngegama likaYesu. Yonke imimoya eoperatayo kule ndawo, shout fire, fire, fire! Bazalwane, iyatsha le mimoya, iyatsha, iyatsha. Ndiva isound ezahlukile ezikhalayo. Le nto, bazalwana, yonto yamanga le. Kunesound ezikhalayo ezahlukile, ezikhala kabi. Say, Lord Jesus, le nyoka yale ndawo eyenza abafana bale ndawo babhema ama-drugs, baphuza utshwala, shout fire, fire! Zonke izangoma zale ndawo, amadlazo ayasha, ayasha ngegama likaJesu, ngegama likaYesu, onke amabhodlela. Yabona wena ufakwe ebhodleleni, yophukelwa bhodlela namhlanje ngegama likaYesu. Labafaka igama lakho kwibhodlela, liyophukelwa bhodlela, spiritual and physical, ngegama likaJesu. Say, Lord Jesus, la igama lami elifakwe khona kwavalwa kwibhodlela, ndiyalikhaba namhlanje, yasha. Khaba, khaba lelo bhodlela, khabe, khabe ngegama likaJesu, khaba lelo mabhodlela. Yenzeka in the spirit. Khaba lelo mabhodlela. Labafaka abantwana bakho bayaphuma namhlanje ngegama likaYesu. Nalaba bazimeleyo phakathi ebandleni kanti babopha iimilo zenu, ayasha amandla abo namhlanje. Lord Jesus is, I will expose them. They will be exposed. They will come and confess. Bazochaza yonke izinto ababezenza ngegama likaJesu. Ibandla. Ibandla namhlanje aliyindawo ngenxa yabantu abangenile abalibophileyo, kodwa namhlanje amandla obumnyama ayasha, ayasha ngegama likaJesu. Phakamisa izandla zakho. Bakhona labo bathi ngeke uthole bantwana, jo kuzokwenzeka imiracle empilweni yakho. Zikhona ezifunwa nguThixo, zikhona ezenziwe nguSathane. La bakhulume khona ngomshado wakho, ngoba bawulwa kwa before ushade, balwa. Manje mase ulwile, bazona ukuthi ungatholi bantwana. Uyabathola abantwana ngegama likaYesu. Jo, lababiwe khona ndiyababuyisa ngegama likaYesu. Shout amen. Lababiwe khona ndiyababuyisa ngegama likaYesu. Why amen wethu mncane kanje? Shout amen. U-amen wakho mawubreak ama-altar ekhayeni lakho right now. Shout amen. Shout amen. Bayazibuza ke manje, lo muntu besiconnected naye uphi manje? Abasakutholi. Kunento kune-signal abangasayitholi yakho, iqhawukile. Le nto bebekuconnecta ngayo iqhawukile. Manje sibiza igazi likaJesu, sizasibiyela ngegazi likaYesu, sibiyele imishado, sibiyele ibandla likaKristu, sibiyele abantwana bethu ngegazi likaYesu, ukuze mabebuya bangatholi chance. Say, "Lord Jesus, I cover myself with your blood, with your blood, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name." Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Say, "Lord Jesus, I thank you, my Father. In Jesus' name." Lezi nkinga benibhekene nazo, uma zingasuki kuwe, mazisuke endleleni yami ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Wena ngxaki ndini ulithunyelwa, uyasha namhlanje, uyasha namhlanje. Le mimoya eyenza noma ndifake isifi ndibe ngowokugqibela, namhlanje ndizoba ngowokuqala ngegama likaYesu. I am more than a conqueror. Ndingumnqobi, ndiyoyisa ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Say, "Lord Jesus, lesi silwane esathunyelwa kimi namhlanje, pack your things and go. Pack it, pack it, pack it, pack it. Thatha konke kwakho, hamba, hamba, hamba silwane, hamba silwane. Thatha into zakho, thatha, phuma kimi in the name of Jesus." Zonke lezi zilwane, noma ukhwela imoto yakho sikhona, noma use-ofisini yakho sikhona, noma usesikolweni sikhona. Command that creature to leave you now. Command it out, command it out, command it out, command it out, command it out. Aboyini bayasha ngegama likaJesu. Labathumela ngamadimoni, unamabhadi namhlanje, namhlanje uthola inhlahla yakho back in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. I speak light over your life. Say amen. Shout amen. I speak light over your life. Shout amen, amen, in Jesus' name. Thank you, Jesus. Sekonakele ngendlela emangalisayo emkhathini. Bazalwane, nomthandazo ayingowamabhetyebhetye. Ungawuthandazi ubuyele esonweni, uzoba sengxakini. Wena othandazileyo nje uyitarget, because bayabonwa aba bantu abayinkinga manje. Amen. Uma isitha sinenkinga nomfundisi walapha, nawe usenkingeni. Ungadlali ngalento. Hallelujah. Say, "Lord Jesus." Laba ndifakela ipoison kona. Ndadla ndilele. Ngegama lika Yesu. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. You spirit. You evil spirit. You unclean spirit. I command you out. I command you out. Familiar spirit. Come out. Come out. Familiar spirit. You spirit. Husband spirit. You husband spirit. Lo moya ufika ulale nawe mawulele. Siyamshisa namhlanje. Lo moya ezenza umfazi wakho. Lo moya ezenza indoda yakho uyatsha namhlanje. Ngegama lika Yesu. Ithi, "Hey, spiritual wife. Spiritual husband. Phuma kimi. I divorce you right now. Receive fire. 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 Any idol from my mother's side. You idol. Take your loads and go. Take your loads and go. You idol from my mother's side. You idol from my father's side. I command you in the name of Jesus. Fire! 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 Sorry. That idol, I command that idol. Out! Come out! You idol, you idol, you idol. I see you in the name of Jesus. You come out today. Uyamshiya namhlanje. Igama lika Jesu. Uyamshiya namhlanje. You idol, come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Say, "Lord Jesus." Any idol from my mother's side, be broken. Break that idol. Break it. Break it. Now, break it. Break it. Break it. Break it. Break that idol. Now. Now. That idol. That idol. Break it. Break it. Break it now. Break that idol. Now. From your father's side, break it. Break that idol. In the name of Jesus. Break it. Break it. The idol yenza ukuthi imali ungaziboni. Break it. Ifake sicknesses kuwe. Break that idol. Break that idol. Break that idol. Be broken. Be broken. Be broken. Be broken. Yes. It's coming out. It's coming out from your system. It's coming out from your system. In the name of Jesus. That idol. That idol. That idol. Lo moya kaSathane owafakwa ngihamba kwifemeli yami ngisanqula izinyanya nemimoya iyandilandela namhlanje. I break you. Be broken. Be broken. Break imimoya yezinyanya ekulandelayo yenza insindiso yakho ibe nzima ngegama likaYesu. Yasha, yasha. Asingofuna uphuma kwesisono kodwa kunomoya behind. Ngegama likaJesu uyasha namhlanje, uyasha namhlanje, uyasha namhlanje. Uyasha namhlanje ngegama likaJesu Kristu. I'm about to lay my hands upon your life right now. Ngizobeka isandla ndidlule. Cela sisondele, bazalwane. Ngizobeka isandla manje. Konke kwenzekile. Konke kutheni, bazalwane? Speak life over your life. Suthetha ingxaki obhekene nayo empilweni yakho. Le ngxaki ayonto kuThixo. Haleluya. Ndicela uthi apha entliziyweni yakho. Entliziyweni, njengoba ndizobeka isandla sam kuwe, bakhona nabagulayo, kumele uNkulunkulu abaphilise namhlanje. Wena uzothi enhliziyweni yakho, Nkosi, sincane lesi sandla kwisandla sikaNkulunkulu. Bazalwane, ungasibheki lesi. As ngizobeka isandla kuwe, thandaza enhliziyweni, ithi, Nkosi, enhliziyweni, thandaza ngenhliziyo uthi, Nkosi, mayinibeke isandla, impilo yami ingabe iphinde ifane nakuqala. Amen. Uyathandaza, kumele uba uyathandaza ke ngoku, maybe uyathandaza. Ndizobeka isandla sami, bazalwane, ndiyadlula manje. Amen. Isikhathi kodwa sanele lesi. Phakamisa isandla sakho. Ndicela ii-ushers zingabikho, moyingcwele abe yi-usher yena manje. Angithi wena uzoba yi-usher, uphoswe. Amen. Holy Spirit, ngizobamba abantwana bakho, Nkosi, ngesandla sakho. Mandithi manibeke isandla sakho kubo, itshintshe impilo yabo ngegama likaYesu. Uthi ezwini lakho onke amadolo ayaguqa kuwo. Manifika, Nkosi, ngesandla sakho, makuguqe zonke iproblem ebebe.